ဓမ္မစကြာ ရွတ်ဖတ်သရဲဆယ်သူများနှင့် ဓမ္မစကြာတရား နာကြားသော ပုဂ္ဂိုလ်တုပုဂ္ဂိုလ်မြတ်တို့မှာ ဂုဏ်အရှိန်အဝါ သတင်းကြီးခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး၊ ဂုဏ်ကျက်သရေတိုးခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး၊ ကောင်းစွာကြံစည်ပြောဆိုအားထုတ်တတ်ခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး၊ ကောင်းစွာအသက်မွေးတတ်ခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး၊ စီးပွားရေးနှင့် ရာထူးဌာနန္တရ တိုးတက်အောင်မြင်ခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး၊ ထိုးထွင်းသိမြင်တတ်သော ဉာဏ်ပညာနှင့် ပြည့်စုံခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး၊ မချစ်မနှစ်သက်သောသူများနှင့် ကွေကွင်းပြီး ချစ်ခင်နှစ်သက်သောသူများနှင့်သာ ပေါင်းဖက်ရခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး၊ အပေါင်းအသင်း အအခြွေအရံ ပေါများခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး၊ အသက်ရှည် နုပျိုခြင်း အဆင်းလှခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး၊ စိတ်ချမ်းသာမှု ကိုယ်၏ကျန်းမာမှု ရရှိခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုးနှင့် လူနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ကောင်းချီးမင်္ဂလာပေးခံရခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုး အစရှိသော အကျိုးများကို ဓိဋ္ဌအမှန် ဧကံ ရရှိမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုကဲ့သို့ အကျိုးများကို ပေးစွမ်းနိုင်သော ဓမ္မစကြာတရားကို ရွတ်ဖတ် သရဲဆယ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်မြတ်ကို မရွတ်ဖတ်သေးမီ ရှေးဦးစွာ ဓမ္မစကြာတရားတော်ကို နာကြားနိုင်ရန် နတ်ဗြဟ္မာများကို ဖိတ်ကြားတဲ့ ဒေဝတာနိမန္တနဂါထာကို ရှေးဦးစွာ ရွတ်ဆိုပါမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā မြေမဟိချာ ယေ သီတာ နှင့် ဒီပါလေးကျွန်း မြင့်မိုရ်ထွန်းသာ စက်ဝန်းအသွင် ဤစကြာဝဠာ ဤထက်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu ယူဇနာပေါင်း 74,000 အမြင့်ဆောင်သော တောင်စကြာဝဠာ ကာယံ ကျောက်စိုက်ဝန်း၍ ဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10,000 သော လောကဓာတ်တို့၌ vasantā နေထိုင်ကြကုန်သော အာဏာလွှမ်းမိုး တန်ခိုးကြီးမြတ် အနန္တတို့သည် atra ဓမ္မစကြာဟုဆိုသော တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆယ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ āgacchantu အားလုံး အားလုံးပေါင်းရုံအမျှ သရပွားလျက် တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ Munirājassa အရဟန္တာသာဝကနှင့် ပစ္စေကမုနိအစရှိသော မုနိတကာတို့၏ ထိပ်ပန်း ရဟန်းတကာ နတ်တကာ လူတကာ ဗြဟ္မာတကာတို့၏ အုပ်ချုပ်မြတ်စွာဘုရား၏ saggamokkadaṃ နတ်ဝေဇယံ ငွေဘုံဗိမာန် ခိုလှုံရန်အကျိုးကို ပေးတတ်သော saddhammaṃ ဓမ္မစကြာဟုဆိုသော တရားတော်မြတ်ကို suṇantu မိစ္ဆာဝိတက် ခိုမထားဘဲ မှတ်သားနာခံကြပါကုန်လော့။ Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatana-nāmake Migarāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ Sahampatināmakena mahābrahmena yācito catusaccaṃ pakāsento lokanātho adesayi. Nanditaṃ sabbadevehi sabbasampattijātakaṃ Sabbalokahitatthāya dhammasaggaṃ bhaṇāma he. စတု သစ္စံ သစ္စာလေးပါးကို ပကာ သင်တော်ပြတော်မူသော လောကနာထော နတ်လူတို့၏ ကိုးကွယ်ရာဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် သဟမ္ပတိ နာမကေန သဟမ္ပတိ အမည်ရှိသော မဟာဗျမ္မေန မြတ်သော ဗြဟ္မာမင်းသည် ယာစိတော တရားဟောစိန်သောငှာ တောင်းပန်အပ်သည်ဖြစ်၍ ဣတိပတန နာမကေ ဘုရား ပစ္စေကဗုဒ္ဓ အရိယာတို့၏ ကောင်းကင်မှတက်ရာ ကောင်းကင်သို့တက်ရာဖြစ်၍ ဣတိပတန အမည်ရှိသော မိဂရာယိ သားတို့အား ပေးမဲ့ပေးရာ မိဂရာဝံတော၌ ပဉ္စဝဂ္ဂိနံ ငါးယောက်အစုရှိခြင်းကြောင့် ပဉ္စဝဂ္ဂိ အမည်ရှိကုန်သော ဘိက္ခုနံ အရှင်ကွဏ္ဍိည အရှင်ဝပ္ပ အရှင်ဗဒ္ဒိယ အရှင်မဟာနံ အရှင်အဿဇိ ရဟန်းတို့အား နိဗ္ဗာနပါဝကံ နိဗ္ဗာန်သို့ ရောက်စေတတ်သော ဓမ္မဝရံ မြတ်သောတရားဖြစ်သော ယံ ဓမ္မစက္ကံ အကြင် ဓမ္မစကြာ ဒေသနာတော်ကို အာဒေသယိ ဟောကြားတော်မူပြီ။ သဗ္ဗဒေဝေယိ ခပ်သိမ်းကုန်သော သမုဒိနတ် ဥပပါတိနတ် ဝိသုဒ္ဓိနတ်တို့သည် သဗ္ဗဒေဝေယိ ခပ်သိမ်းကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် နန္ဒိတံ နှစ်သက်အပ်သော သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ ခပ်သိမ်းသော လောကီလောကုတ္တရာ ပစ္စုပ္ပန် သံသရာ နှစ်ဖြာစည်းစိမ်ကို ပြည့်စေတတ်သော တံ ဓမ္မစက္ကံ ထိုဓမ္မစကြာ ခေါ်ဒေသနာတော်ကို သဗ္ဗလောကဟိတတ္ထာယ ခပ်သိမ်းသော လောက၏ အစီးအပွားအလို့ငှာ ဟေ သူတော်ကောင်းတို့ မယားငါတို့သည် ပဏာမ ရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migarāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho. Yampicchaṃ na labhati, tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā, nandirāgasahagatā, tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ, kāmataṇhā, bhavataṇhā, vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ patiññātanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi: akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbaṃ taṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye Anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ, samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ, samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ, samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ, samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ, samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ, samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññākoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyokāladhammo tiṇṇanno vicikiccho vigatakaṭaṅkato vesarijjapatto aparapaccayo catutthajāne bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadenti. Ehi bhikkhuve bhagavā avoca: Svākkhāto dhammo sabrahmacariyaṃ sammādukkhaṃ antakiriyāyāti. Tāvatassa āyasmato upasampadā ahosīti. Dhammacakkapavattana-suttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammacakkapavattana-suttaṃ ဟော rakkhatu. Dhammacakkapavattana-suttaṃ မြတ်စွာဘုရား၏ တရားဟူခေါ်ဝေါ် ဓမ္မစကြာ သုတ်တရားတော်မြတ်သည်။ ဟောတု မင်္ဂလာ ဓမ္မစကြာတရားကို စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင်မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ကောင်းကျိုးအဖြာဖြာ တိုးတက်လာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။